NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Hnehtu ini ti ani don ani thei top chua malam pania kan in shiat laya ma ni in khongai na kan kalkong dal fo tu hi noksak ti chang inei ve favin karing afu chauve don chana NITIN ISUA NEN ti in kan han hlim ema enga ti big nge ke hi ti hian mindal le chin o a har ti mange kan han ti vele top mai chin ani hitro ISUA NEN in rem lau thil tam tak atangin kan kalpenga kan hlim zui ngal vongang chutia kanin ngai lai hian alau ni tamai chin lau kalau va malve tu ma kanei lo ani hi ti le mitui alo nam ngal tau zel mai ani hi ani lo le tinge ka chunga athlen bi kreng mai le ani so chuan nang po azui em lo chia ma se akong atluang thau si ti in pathian kan han zot le ria chung setana bumna o zong chu awan nok sak chin tak em ma ni in khongai na hi chu bumna tlanga chuan olsam te chuak theireng si kha chura ang main na hayat chawin theitura kan lo nga ya du ai reitan awa ol em setana hian atwar tu min ni tir hi awan tumru tak em nang le ke hi ro pui takangam tu pol Hnehtu zok kan ni thei tlatalom eng konga ma hian nang le ke hi kan mal ngai reng lo mal nia in shia tene na khan ke kum khwa in khovel top thleng po in hne na ko zelang ti in alo soya Joshua hne na chak tak le huai taka tura ti tu kha nang le ke tan kan pa nge ani a min tiam chu kan kalna pianga kan hne na ani ikong te chu tluang lovin langma se lalpa thil tum lan na tur le aro puina chau lan na tur ani a setana pon asia a bum che atum ngar reng ani hi Hnehtu ini na hi setana ruk tir su ang che eng anga hun du omlo anga langa po se puiro atwar ngot lawang che ipa chu Hnehtu ani a zam chan tura omem ni ama an puya du taka siamini a hi inshil non fola ibuan tharau swal haute po kha lo puan khum foro ISUA zara Hnehtu ro pui takangam tu kani ti in vo in naktuk le kum khwa po a danglam lo tur chu Hnehtu ini na hi ani ISUAN angam ta lalpan malsom chero se amen